Lera, здрасте. Of. Lera, sän dayma-dayma Turţiyaya gidersin, yalvarêrım sana, tanıştırsan beni bir adamnan. İnaşey, bu yaşamak mı, Lera? Adam çay kaynatêrım bilä. Kaynana beni azarlêêr oradan oraya. Uşaklar kırladı gitti. Bän dä isteerim yaşamaa, Lera. Normal yaşamaa isteerim. Naşey adı? Aha. Evli mi? Aha, islää, pek islää. E, parası var mı? Aha. Всё, Lera, bendän bir zay ver sana. Aha, hadi. Давай. Alo, Mahmut? Bän Katya. Ha, selam aleyküm. Ne yapıyorsun? Benim var bir büük evim. 56 tavuk bakıyorum. Aha. Bir inääm var. Sabaalän 6'da kalkıp saayıyorum onu. Ha, bir dä domuzum var. Ne? Keseyim domuzum? Bu da ne, gostiyä mi gelecek? Ama hepindän çok bizdä pipi yansı gidiyor. Ha? Pipi mi ne? E, bu da pipi bilmeer ne. O nicä tavuk, ama ördää benzeer. Ha, annat sän dä, neylän заниматься olêrsın, ne iş yapıyorsun? Neyin içindä sabun sän gönderersin? Başka zvonit etmääsin bu numeraya, sän beni annadın mı? Lera, bän annadım, ani o korobkalarlan sabun satarmış. Uymadı yolum Turţiyada. Fedä! Aç kalk koyunu doyurmaa.